Tere päevast, superstaarid! Täna on 15. oktoober 2025 Telegrami saade. Jaurame jälle uudistest ja valimistest ja NPC-dest ja meie põnevast elust. Ja teeme laivis vesinikvett. Ja, nagu ma saan aru, siis NPC-d lähevad jälle kõik valima ja kõik on hoogu täis ja kõik rõõmsad, eks ju? Ja, nii on ja sinna pole midagi parata. Ma mõtlen, et äkki me peaks selle saate ära jätma ja paneks nagu replay see 4 aastat tagasi, mis iganes saade oli ja põhimõtteliselt paneks täpselt selle sama saate, ma arvan, mitte mingit vahet ei oleks. No 4 aastat tagasi oli sügav koroonaaeg, ma arvan, et vahet ei ole. Natuke ajaks segadusse küll. Aga nad lähevad valivad neid samu tüüpe, kes koroonat sulle pähe määrisid ju. Kõik erakonnad. Jaa, aga väga paljud Telegrami lugejad siiski valimas ei käi. Või siis lähevadki kohalik, ütleme väiksemates kohtades valivad valimisliite või üksikkandidaate või kellel ongi see reaalne võimalus saada vallavalitsusse näiteks. Tavai. Kuule, mis on sinu selle nädala lemmikuudis? Millest sa alustad? Minu selle nädala lemmikuudis või? Ma korra mõtlen, kui sul on see juba valmis, sa võid öelda. No mulle meeldis kes see tüüp on seal, see Varro sõber, vaata, mis see ütleda nimi? Markus Järvi. Jah, Markus. Sa ise ütlesid mulle, et Markus tegi mingisuguse ründava postituse, kus ta märkis Telegrami nagu, eks ju. Ja jutt käis sellest abordi teemast. Nii, ja talle ei meeldib mingi asi Igor Gräziniga oli, eks ju. Jah. Nii, nüüd mis minu jaoks on segane, nagu äärmiselt segane, ja see käib kõikide konservatiivide kohta, kes jauravad oma abordist ja käivad valimas. Kui te olete abordi vastased, ja siinkohal me ei räägi sellest, kas abort on õige või vale, me ei räägi sellest. Me räägime sellest, et nemad on abordi vastased, aga samal ajal lähevad valima koroonaterroriste, kes tekitasid 10 000 inimestes surma ja kehavigastuse Eestis ja 100 miljonites üle maailma. Kuidas see nende peas koos püsib nagu? Sellepärast, et EKRE ei olnud valitsuses, kui oli vaktsineerimine. Aga ta oli siis, kui riik pandi kinni ja tuli see hirmukampaania. It doesn't matter. Meil on ju video. Kõikidel inimestel on oma loogika. Ei olegi mitte midagi. Vaata, üks asi on see, et vahet ei ole, kes oli sel hetkel valitsuses, kui oli vaktsiini survestamine. Meil on videod, kus Helme ise kutsub vaktsineerima, vaata, ainus variant, põhimõtteliselt sama nagu kõik need Trump ja kõik ülejäänud, eks ju. Kus ta ise kutsub vaktsineerima, eks ju. Ja vaata, küsimus on üldse selles, kes tol hetkel oli valitsuses, kui oli vaktsineerimine. Ja küsimus ei ole isegi selles, kes oli siis valitsuses, kui riik pandi kinni ja kuulutati kogu see asi välja. Vaid point on selles, et kõik need erakonnad, kaasa arvatud konservatiivid, täna teevad nagu koroonapettus poleks mitte kunagi olnud. Ehk siis viimase 5 aasta jooksul viidi läbi ajaloo suurim inimsuse vastane kuritegu, kus ainult Eestis hukkus 10 000 ja sai vigastada 10 000. Nii, see on täiesti pohhoi, see on nagu üldse teema, aga ta viriseb selle pärast, et keegi teeb abordi. Kuidas see nagu loogiline üldse on nagu? Nii räätsime sellesse teemas jälle lähema. Ja vaata, ja siin hetkel me ei räägi sellest, kas abort on õige või vale, vaid nende reaalsuses abort on vale, aga koroonaterroristide mitte karistamine täiesti fine. Ja siin on lihtsalt see küsimus selles, et nende jaoks see on samasugune tapmine nagu koroonasüstiga tapmine. Või mis ja, aga neil on pohhu, et koroonaga tapeti. Sellepärast, et need, keda nad valivad ja keda nad toetavad, nad teevad nagu koroona nii-öelda massimõrva poleks mitte kunagi olnud. Rääkimata sellest, et Helmed pooldavad genotsiidi Palestiinas. Ja see ka, eks ju. Eks siis, kuidas, Markus, mind väga huvitab, kuidas see sinu reaalsuses koos püsib? Ma lihtsalt üritan sust aru saada. Ma üldse ei vaidle selle üle, kas abort on õige või vale, vaid ma üritan aru saada, kui abort on vale, siis miks koroonaterroristide kaitsmine on õige? Või miks? Aga tema ei kaitsegi koroonaterroriste. No jaa, aga ta ikkagi, kui sa lähed Objektiivi lehele, siis üldiselt konservatiivid kõik on õiged mehed, aga ükski konservatiiv ei räägi sellest, et viimase 5 aasta jooksul võttis aset ajaloo suurim genotsiid Eesti pinnal. See ei huvita mitte kedagi. Ja Trump nimetab ennast endiselt vaktsiini isaks. No täpselt, eks neid näiteid on niivõrd palju. Seega, see on avalik üleskutse Markus Järvile, tule meie saatesse või teeme Zoomi, vahet ei ole, kõik variandid on avatud, alati teretulnud, võime koos teha LSD-d või hapet või seeni, mul on pohhui, kõik variandid on fine. Jah, sellise lause peavad kindlasti tõusu kutse vastu. Aga minu lemmikuudis siis ilmselt oli, mitte isegi lemmikuudis, aga
Siuke kõige põnevam infonähtus oli see, et president Trump lasi endale eelmisel reedel teha koroonavaktsiini boosteri ja siis põnev oli see, et see vallandas meie Facebooki lehel hästi suure kommentaaride saju ja siis hästi palju tuli meile sõimu, on ju, et miks me usume mingisugust peavoolumeediat ja bla, bla, bla. Mis sest, et see oli seal Valge Maja enda X-i kontol ka välja toodud siis, kuidas Trump käis tervisekontrollis ja lasi teha endale nii gripivaktsiini kui ka koroona boosteri. Ja siis meie kommentaariumis siis sai teada nii palju, et selle 5D male käigus on USAs kõik COVID-i vaktsiinid hävitatud. Et Trump võttis viimased kõik endale või ma ei saanud aru? Ei, et see tegelikult oli kõik nagu fake, et ta tegelikult seda ei teinud, see on lihtsalt mingisugune miks see uudis siis oli? Kellele see etendus tehti? No nendele demokraatidele. Need on liberaalid või? Aga kas konservatiivid kõik said mingi kirja seal newsletteris, et kuule, et see on fake või? Ei no see on see, et sa pead usaldama nagu seda protsessi. Ühesõnaga, jah, seal keegi kommentaariumis kirjutas ka, et kommentaarium lasti lühisesse, aga igal juhul kõik said seal ennast välja elada, eriti meie peale, nii et tore. Aga nad olid siis pahased, ta mulle natuke segaseks. Nad olid pahased, et esiteks, miks me sellist asjast kirjutame ja miks me üldse sellist asja usume ja siis lõpuks jõuti üldse järeldusele, et nojah, et kui Trump seal ikkagi tegi, siis see on tegelikult fine, et see on ju kõikide see enda kehaline vabadus, et igaüks otsustab, mida ta teeb või ei tee. Ja või siis, et see kindlasti oli see soolalahus. Mulle endiselt segaseks, mille peale nad meie peale pahased olid? Et miks me ei ole Trumpi poolt? See on nagu see üldine see, noh. Kui sa ütled see üldine, ma ütlen veel kord, nagu ma mingi aasta või mitu aastat räägin, ma ei ole siiamaani aru saanud, miks nad seda Trumpi fännavad ja mitte keegi ei ole nõus tulema mulle seda selgitama, kuigi me oleme kutsunud ja meelitanud ja teinud auhindu ja kõike värke, eks ju. Et kui sa ütled, et nad olid pahased sellepärast, et lõpeta lause. Nad olid pahased, et me kajastame seda, mis neile ei meeldi. Okei. See tähendab, et neile endale ei meeldinud, et Trump võttis vaktsiini? Näiteks. Aga võtta, miks see neid närvi ajab nagu? Aga palju suurem lugu loomulikult oli siis hoiatus. Meie elu suurim lahing on alanud, keelduga on digitaalsest ID-st, millel pühapäeval ilmus esimene osa ja eile nüüd ilmus teine osa. Mõlemad on täis väga palju fakte, videosid, näiteid, ennustusi ees ootavast ja ka sellest, et mis siis edasi saab. Okei, nüüd naljaks. Alustasime rõõmsalt kogu seda podcasti, aga jah, et see põhiküsimus on ikkagi selles, et meie kõik, kes me seda videot vaatame ja kõik meie sõbrad ja tuttavad, kes seda videot ei vaata, põhimõtteliselt kõik inimesed tervel planeedil, mis pöörleb ja tiirleb ümber päikese, kõik need 8 miljardit inimest, nagu meile öeldakse, et me oleme nagu valiku ees ja valik on selles, et kas me suudame tagasi lükata digi-idee või mitte. Juhul, kui me ei suuda seda tagasi lükata, siis kõik meie lapsed, sõltumata sellest, kas sa saad aru, et maa on lame või sa ei saa aru, kas maa on lame, kõik meie mõlemad lapsed elavad ühiskonnas, mis on täielik kontrollühiskond, kus on sotsiaalkrediidiskoor ning iga vale asja eest saab karistada. Ning nüüd me olemegi nagu mõelnud selle peale, et vaata, meil oli 2 aastat tagasi, meil oli Telegrami konverents, kus me rääkisime koroonapettusest ja et mis nagu teha ja värgid, eks ju. Kuidas teha nii, et see nagu kunagi ei korduks? Ja siis mina seal ütlesin väga selgelt seda sama, mida ma rääkinud kõik terve oma nii-öelda vandenõu või poliitilise või ajakirjaniku karjääri, kõik need ajad aastast alates 2012, kui ilmus ulmefilm, et kui me ei räägi avalikult 9/11-ist ja kõikidest sarnastest asjadest, siis põhimõtteliselt pole isegi mõtet mitte milleski rääkida. Mitte ükski asi ei saa mitte kunagi lahendatud ning ainus variant on minna kas all in, kokkuvõttes räägime viisakalt öeldes riigipöördest või ei muutu mitte midagi. Ning nüüd selle digi-ideega on sama case, et kui mingi püksud olid selle aparaadiga. Ja vesinikvesi sai valmis. Et kui me ei suuda seda takistada, siis
nagu ma ütlesin, meie lapsed elavad terve elu digitaalses vanglas ja siis me nagu mõtlesime, et kui inimesed nii Eestis kui ka välismaal, nad ei suutnud või ei julgenud koroonapettusele vastu minna ning nii Eestis kui välismaal inimesed lähevad, valivad needsamad koroonaterroristid kõik tagasi, et kui nad isegi sellega ei julgenud midagi teha, et huvitav, kas nad nüüd selle digiideega julgevad midagi teha. Ja siis ma hakkasin mõtlema, äkki nad sellega julgevad, sest ma arvan, vähemalt niisugune kõhutunne, et isegi need, kes on kõik vaktsiinide poolt ja nii edasi, nad sisimuses tegelikult ei taha ikkagi, et oleks see kontrollühiskond, nagu on Hiinas. Et äkki nüüd see on nüüd see õlekõrs, mida me oleme otsinud kõik need aastad. No võib-olla. Siin on nüüd lihtsalt küsimus ka selles, et kuna kui me näeme seda, kui suur on see Trumpi fännamine alternatiivse kogukonna poolt näiteks USA-s ja kui palju see on Eestisse üle kandunud, siis küsimus on, et millal Trumpi pooldajad saavad aru, et Trump ka ise on rajamas teed digitaalsele ID-le ja seda teeb ka tema väga lähedane kaasvõitleja, tema siis maailma rikkuselt teine mees Larry Ellison, kes ma arvan, et Trumpi pooldajad vaatavad, et kui Trump ütleb, võtta digi-ideed, siis see 5D male, et see tegelikult on nagu see fake või noh, mis iganes see story on selle vaktsiiniga. Sama asi nagu. Ja, aga kus siis see piir ette tuleb? Ei, et millal enam ei ole 5D male? Surmajas. Jah, no ma ei tea, äkki kuidagi tuleb varem. Vot ei tea, jah. Vot ei tea. Jah, see Trump, eks ju, issand, me oleme sellest Trumpist ja auranud nii palju, seda aru. Ma käin Facebookis väga harva, üks päev login sinna sisse ja mul tuleb feed'i EKRE juht, vaata see Martin Helme, kes meil podcastis käis, koroonaterrorist, kes ei saanud tegelikult mitte midagi aru, mis toimub nagu. See vend tegi mingi video, kus ta räägib, algab umbes niimoodi, jaa, et sõbrad, et ma tahan teile rääkida ühest asjast, mida peavoolumeedia ei kajasta nagu. Ja siis ma kuulan ja see jutt on mingi suvaline pask nagu ja tüübil enda selja taga on Trumpi plakat. Ja siis ma mõtlen, millest sa nagu räägid? Esiteks sul on koroonaterroristi plakat selja taga ja siis ütled, et peavoolumeedia ei kajasta. Kuigi kogu Trump on absoluutne peavoolumeedia. Vaata, konservatiivne meedia objektiiv, see on ju puhas peavoolumeedia, lihtsalt on konservatiivne peavoolumeedia, eks ju. Et päeva lõpus nad pushivad seda sama agendat, mida see teine pool pushib, eks nad pole siiamaani aru saanud, et vasak ja parem on ultimate hoax nagu. Ning siis ma kirjutasin ka sinna, et kuule, miks sul see koroonaterroristi plakat selja taga on? Aga noh, kokkuvõttes nagu, miks ma peaks seda kirjutama? Ütleme, kui ütled pimedale, et tead, mis asi värv on. Kui te ei ole siiamaani aru saanud, noh, et siis tekibki küsimus, miks me saateid siin teeme, miks me sellest nagu üldse räägime. Aga ma siiski, ma tahan nagu panna südamele inimestele. Vaata, kui tuleb digi-idee ja kontrollühiskond, siis ei ole mitte mingit vahet, kas sa oled vasak või parem või keskmine ja see ei ole mitte mingit vahet, kas sinu see lemmikpoliitik või lemmikerakond kuskil seal on, kas ta on valitsuses või ta on opositsioonis, ei ole vahet, kas sa annad talle hääle või mitte, sellepärast, et kogu selle asja, mis tegelikult maailmas või sinu, ütleme, ühiskonnas toimub, selle otsustab algoritm ja selle otsustab mingisugune äpp kusagil ning sellel ei ole mitte mingit tähtsust, kas keegi vasak või parem või konservatiiv või liberaal. Ja ma ütlen, see on niivõrd lihtne loogika. Kas ta nüüd hakkad aru saama sellest või? Ei tea. Eks seda ole näha. Jaa, noh, siis peaks rääkima ka sellest Gaza asjast, eks ju. Seal mingi seltskond on hullud hoos nagu, et Gazas nüüd, mis iganes nad seda nimetavad, vaherahu või pantvangide vabastamine, ükskõik mis nimega sa seda nimetad ja ma saan aru, et mõned on väga õnnelikud selle üle, et Trump tegi vaherahu, on ju? Aga nüüd mõtle nagu loogiliselt, millest me siin räägime. Trump tegi vaherahu. Mida see üldse tähendab nagu? Trump on isegi sõjas ju, selles suhtes, et sõda käis kellegi mingi kolmandas isik tegi vaherahu. Kuidas see üldse loogiline on? No jah, tema tegi sellise plaani selle lõpetamiseks ja siis
justkui nagu sellise rahvusvahelise läbirääkijana ta viis selle nende ette. Ütleme, kui tema tegi selle nagu plaani ja viis selle läbi, siis tekib küsimus, kas tema ise siis korraldas kogu asja või? Kuidas saab mingi kõrvalseisev isik selle ära lõpetada? Kui sa nagu mõtled loogiliselt, siis sa saad aru, kogu see asi on täielik fucking hoax nagu. Sest esiteks, sa pead aru saama, põhjus, kuidas nüüd see viimaste aastate nii-öelda see sõda üldse algas, oli sellepärast, et Hamas ja Iisraeli siis see salateenistus IDF, nüüd mängisid kokku, et tekitada see 7. oktoobri asi üldse. Ehk siis kogu asi oli algusest peale kokkumäng ja nüüd kokkumäng lõpetati ära ja lambad jälle nii õnnelikud, et kokkumäng lõpetati ära, mis oli algusest peale kokkumäng ja sisetöö nagu. See oleks umbes sama jabur, kui oleks niimoodi, et Karmen Joller ütleb, et te ei pea enam süsti tegema. Siis kõik tüübid mega õnnelikud, et massimõrvar ütleb, te ei pea enam süsti tegema. Kuidas siis nagu justkui nagu kõik see, mis eelmised aastad olid, seda nagu enam mälestuses üldse ei ole. Kõigile kogu kala ajud või? Mõtle, kuidas saab keegi olla nagu õnnelik selle üle, et see asi lõppes ära. Selles suhtes ma saan aru, loomulikult me oleme õnnelikud, et seal hetkel seda ei ole, juhul kui ei ole, ega me tegelikult ei tea, aga noh, kui sa rõõmustad selle üle, et terrorist ütleb, me lõpetame kõik ära, siis okei, see on väga tore, aga kas me nüüd paneme sinu vangi selle eest, et sa tekitasid kogu selle asja või? See vastutuse võtmise teema on jah. Ma arvan, et vastutust ei pea võtma, sest kõik mäletad ainult 7 sekundit tagasi nagu. On ju? See on väga keeruline teema. Ma mõtlen kogu aeg sellest. Ja siis ma mõtlen, et kõik tüübid mu ümber enamus on kõik NPC-d nagu. Kuidas need teised nagu nendest asjadest ei mõtle ja kuidas nad rõõmustavad nii lambe asjade üle nagu? No ega iga väike asi tegelikult ju võib viia millegi suuremani ja loomulikult tuleb tähistada selliseid võite. Aga ainult siis, kui nad on ka päriselt võidud, nagu kunagi öeldi. Et eks ole näha. Andres Aiapea meil ka natuke kirjutas selle asja lahti ja ütles, et muidugi Trump tahtis seda rahu väga läbi suruda, sest et ta lootis endale saada Nobeli rahupreemiat. Oi, kas ta nüüd ei saanud vaesekene nagu? Jah, aga on ka hullemate tegude eest rahupreemiat saadud. Jah. Naljakas muidugi, et sellest ei räägita, kui palju Trump on ise algatanud igasuguseid õhurünnakuid selle esimese poole aasta jooksul, mis ta on olnud ametis. Okei, väike vahepala. Meil on siin laual vesinikvee dispenser või? Kuidas sa nimetad seda? Vesinikvee pudel. Siuke vesinikvee masin, millega sa saad endale teha siis vesiniku gaasiga rikastatud vett. Palju see maksab? See maksab 180 €, aga me loosime ühe selle pudeli välja siis kõikide vahel, kes praegu tellivad Telegrammi sooduskampaania raames 33 € 6 kuud. Kaua see kampaania kestab? See kestab nüüd veel kuni selle nädala lõpuni ja esmaspäeval juba loosimegi. Ja mis see teeb, kui sa jood vesinikvett? No esiteks see kasvatab sinu jõudlust nii füüsilist kui ka vaimset. Ja tal võib ka olla noorendav toime. Seal on ta lihtsalt nagu toidab su keha erinevatel viisidel ja elavdab rakke, nii et kes selle välja pani? Hydroxy Go? Hydroxy Health on selle firma nimi ja Hydroxy Go on selle pudeli nimi. Paneme siia alla ka need lingid ja muideks kõikidel Telegrami lugejatel on võimalik koodiga Telegram 10 soetada see pudel endale 10% soodsamalt. Alright. Ehk siis kui sa nagu selle loosimisega seda endale ei võida, siis mine sinna lehele ja tegelikult seal on üks aparaat, mida ma vist peaks endale ostma ka veel. Ja seal on erinevad aparaadid, huvitatud värgid. Aga lähme edasi. Pane kindlasti sellele videole like ja share ja kui sa oled YouTube'is, siis pane subscribe meie kanalile. Meil nüüd esimest korda üle mitme aasta me saime eelmine nädal 1000 seda followeri täis YouTube'is nagu. See on meie 4. YouTube'i kanal ja nüüd saime jälle 1000 käis täis. Me peaks tegema selle puhul YouTube'is mingi laivis, kui on nagu 1000 koos, siis saab laivi teha. Okei, väga lahe. Siis äkki järgmine nädal teemegi seda. Jaa, ülikõva. Me peame rääkima sellest Charlie Kirkist.
see on niivõrd huvitav, meil oli artikkel vaata sellest, et see Charlie Kirki pere ja lähidased kolleegid kõik vaikivad sellest, et see oli sisetöö ning sama käib ka põhjust. Ja, või vähemalt nad ei küsi küsimusi mingisuguste ilmselgete möödarääkivuste kohta kogu selles. Jah, et sama käib ka põhimõtteliselt laias laastus kõikide konservatiivide kohta selline nagu küsimus. Te kõik teate, kes on Charlie Kirk. Nüüd mind lihtsalt nagu huvitab. Te võite mulle saada kirja või tehke video, saatke link või kirjutage, kommenteeriga. Mind lihtsalt nagu huvitab, kuidas nagu teie reaalsuses, kes te teate, kes on Charlie Kirk, kes te teadsite enne seda, kui ta ära tapeti, kes ta on. Kuidas teie reaalsuses kogu see asi püsib koos niimoodi, et kõik teie need põhimehed, keda te fännate, Trump ja EKRE ja kõik need põhinevad, Alex Jones ja kogu see seltskond nagu, kuidas teie reaalsuses nüüd kõik see loogiliselt edasi läheb, kus need tüübid teevad nägu, nagu kõik oli päris. Kõik oli täpselt nii, nagu ametlik teooria ütleb, kuigi ilmselgelt seal on midagi väga valesti nagu. Kuidas teie reaalsuses nüüd kõik läheb täpselt samamoodi edasi, nagu seda poleks olnud nagu? Trump muide just andis talle postuumselt president jõumedali. Jah, eks põhiliselt tüüp kõrvaldati ära. See on nüüd eraldi ja ma saan aru, et mõned inimesed usuvad, et seal kõik lavastus ja tegelikult ta ei ole surnud, eks ju. Nüüd, vahet ei ole, kas ta on surnud või mitte. Teie põhimehed, keda te fännate, räägivad, et see, mis juhtus, oli päris täpselt ja kes tegi, oli päris ja kõik oli täpselt nii. Ma lihtsalt üritan aru saada, kuidas see teie reaalsuses nagu loogiliselt, kuidas sa nagu lähed magama sihukese mõttega, teades, et tegelikult oli fake või midagi oli valesti või midagi nad valetavad ja siis sa fännad kõiki neid tüüpe edasi nagu. Ma lihtsalt üritan aru saada nagu. Jah. Mul on sama küsimused. On jah, on küll. Nii, ma saan aru, et vahepeal oli kliimakomöödia, eks ju? Jah. Et siin oli keegi sugune ilmselt teadlane, keegi Priit Ennet on kirjutanud siin ERR-is, et kliima soojenemine võib kutsuda esile jääaja. Ajakirjanik. Ja, kajastab lihtsalt seda, kliima soojenemine võib esile kutsuda jääaja. Jah, sellepärast, et nagu inimesed, kes on ilmselt jälginud keskkonnauudiseid, teavad, et mitmes kohas, kus ennustati, et jää hakkab sulama, jääkate hoopis pakseneb ja tiheneb ja seda tuleb juurde ja justkui ilm tegelikult läheb külmemaks ja läheneb jääajale. Ja siis öeldakse, et see on kliima soojenemise kaasnäht, et tuleb jääaeg. Et see sarnaneb natuke selle 5D malele, et ükskõik mis on, kõik saab ära seletada. Et mis iganes kliimauudis on, kõik saab rakendada kliimasoojenemise, inimtekkelise kliimasoojenemise teenistusse. Ja täpselt nagu Trumpi 5D maleski, kõik mis juhtub, kõik on lihtsalt 5D male. Ja. Ma käisin ükspäev siin Telegrami saidil. Ma küll üldiselt uudiseid ei loe, aga ma mõtlen, kui ma tuleksin esimest korda Telegrami saidil, siis ma vaataks, et on päris lahe sait nagu. Üks oluline asi veel, millest me ei ole rääkinud, on see, et Keskkonnaamet paneb tuima seoses Rail Balticuga ja Keskkonnaamet siis ostab selliseid huvitavaid sisuturundusartikleid, kus ta väidab, et uusi karjääre seoses Rail Balticuga ei rajata. Samuti Rail Baltic ise on 2 aastat tagasi öelnud, et uusi karjääre sellega seoses ei rajata. Aga ometigi näiteks Kohila vallas tahetakse rajada just eelmisel nädalal sai loa üks uus karjäär, millele nüüd kohalikud panid nii palju piiri peale, et esitasid Keskkonnaametile vaide ja Keskkonnaamet pani seniks selle seisma, kuni vaie on menetletud. Aga kuidas üldse sellised asjad juhtuvad? Et Keskkonnaamet, kes peaks kaitsma keskkonda, nii räigelt lihtsalt sõidab üle nii keskkonnast kui ka kohalike inimeste soovidest. Et see ei ole ju ainus karjäär, mis Rail Balticu tarbeks on tehtud ja kuna me ise lihtsalt elame selle plaanitava karjääri lähistel, siis me nägime, kuidas see taheti ja kuidas alguses ei tahetud üldse rahva koosolekutki teha. Ei tahetud lõpuks siis, kui külaelanikud nõudsid, siis tehti koosolek ja see koosolek oli ka selline, et okei, me kuulame teid ära siis ja
see ametnike suhtumine oli lihtsalt alla igasugust arvestust. Lihtsalt põhimõtteliselt mõnitati, klähviti, vabandust. Jaa, et see... Et ma lihtsalt mõtlen seda, et kui meie ei oleks sellest praegu Telegramis kirjutanud, siis ei olekski jõudnud laiema avalikkuse nagu teadvusesse ja miks ma peaksin arvama, et teiste karjääridega ei ole juhtunud samamoodi. Et see on jah päris müstika. Mina ei saa üldse sellest aru, kuidas on nagu riik ja kohalikud elanikud nõus, et Rail Balticut ehitatakse, arvestades mille arvelt seda tehakse ja kuidas nad seal huiavad ja kuidas nad seda loodust hävitavad. Ja päeva lõpuks Rail Baltic ei tasu mitte kunagi ära ja tegelikult ei ole seda mitte kellegile vajagi. Sest kui sa nagu vähegi ringi liigud, sa saad aru, et on vaja 4-realisi autoteid, turvalisemaid autoteid ja viisakaid WC-si ja rullvõisuradasid ja ilusaid randasi. Ja metsasid on vaja kasvatada juurde, mitte maha võtta. Ja kõik on täiesti tagurpidi ja siis seal on see kliima või keskkonna, mis iganes ministeeriumi bürokraat seal, kes võitleb selle eest, et tuleks uus karjäär, mitte selle eest, et säästa loodust. Kõik on nagu tagurpidi. Mis selle inimese nimi oli? Mingi Monika keegi oli? Ja kes Keskkonnaameti... Ütle selle nimi ära kohe. Tropime selle siia. Monika Keskkonnaameti bürokraat. Ülespoole. Keskkonnaameti maapõuebüroo vanemspetsialist Monika Aunpuu. Ja, Monika Aunpuu, kes ütles, et tema isiklikult armastab karjääri ääres elamist ja et... Siis on nii palju avarust ja lisaks sellele siis mudased teed saavad hoopis liivaseks. Ja. Ehk siis kõik on vastupidi, et see vaata kliimaministeerium või see keskkonnaministeerium võitleb selle eest, et tuleks karjäärid. Nii terviseministeerium võitleb selle eest, et süstiksid endasse seda sitta sisse, eks ju. Mis ministeeriumi veel on? Majandusministeerium võitleb selle eest, et majandus läheks halvemaks, võttes laenuse juurde ja elades kogu aeg, nagu eelarve on suurem kui kulud, eks ju. Kõik on kogu aeg tagurpidi. Ükskõik millisesse riigisektorisse lähed, kõik on kogu aeg perses. Ja kõik minge valima, võtke uued tüübid, kes teevad seda sama asja edasi. Nojah, aga mingi lootusi peab säilima, sest kuhu üldse siis edasi või kuidas? Aga lootus on selles, et sa valid samad tüübid uuesti. Ei, no praegu ju ikkagi proovitakse valida teisi, eriti just väiksemates omavalitsustes. Ja, selles suhtes, et ainukesed, keda mina ma soovitan üldse valida, ainult sellisel juhul, kui sa elad väikses kogukonnas, mingisuguses vallas või külas, kus on kohalik tüüp. Neid tüüpe ma soovitan valida, aga kui sa lähed valid erakonna, siis ma arvan, et sa võid sama hästi tulistada endale jalga, see teeb sama välja. Okei, see plaan B. Ma arvan, et sa võid valida seda, kui sinu ringkonnas on neid plaan B siin, aga ma ei ole siin aru saanud, kas nad ainult Tartus või mujal ka. Aga selles suhtes, et vähemalt on uus ja see tüüp teab, et koroona oli pettus, seda räägib väga avalikult. Me oleme teinud Andro Roosiga intervjuus, võid vaadata meie lehelt lingime need siia alla, panen siia isegi kirja selle. Et ma tootan Andro Roosi, et plaan B, et võite minna valima, kui ta on sinu ringkonnas, aga pigem kui üldse valida, vali ainult neid kohalike valla mingisuguseid enda seltskonda, kes teab, mis vallas toimub, kõik üle on. Kui sa erakonda valid, siis jah. Nojah, aga siin on jälle see, et õnneks meil on kõigil vaba valik ja kõik võivad ikkagi valida seda. Ei, me peame manipuleerima vaatajate häältekäiva, vaata. Nende süda neid kutsu valima. Ja. Aga et eelmisel nädalal siis avaldati põnev uuring, mille kohaselt Eesti inimesed usaldavad politseid ja kaitseväge rohkem kui valitsust või Riigikogu. Ja need protsendid on selles mõttes päris retsid, et politseid usaldab 84% vastajatest ja kaitseväge 85% vastajatest. Siis ma mõtlen, et oota, kas te ei mäleta, et see kaitsevägi kõige retsim, et seal süstis oma inimesi. Aga okei. Nii, Riigikogu ja valitsust usaldab... politseid oli 81 ja kaitseväge 73, aga Riigikogu usaldas 89% vastajatest ja valitsust 30% vastajatest. Oota, kuidas Riigikogu nii palju, kogu Riigikogu kooseb koroonaterroristidest, kuidas nad saavad nii palju seda usaldada ja valitsust mitte? See peaks võrdusmärk olema ju. No, aga see on ju sama. See peaaegu sama. Valitsust usaldas 30% vastajatest ja Riigikogu 29%. 20%, okei, midagi. Ja, 29%, ja. Ja. Aga et politseid
nagu 81 ja kaitseväge 73. Seega minge valige Ja- uued tüübid, sest te saate need inimesed, kes tegelevad sellega, millega nad praegu ei soovivad. ole Riigikogu valimised. Mis iganes see on. Minge valige ja mitte midagi ei muutu. Aga jah, selles nali naljaks, et päeva lõpuks digiidee on nurga taga, selja taga. Veel kord, kas sa saad aru, et maa on lame või sa ei saa aru. Mõlemad lapsed, nii lamemaalased kui pallmaalased hakkavad elama täielikus kontrollühiskonnas, kui me seda asja ei peata. Kontroll ühiskonna vastu, arvan kindlasti, on ka sellel teemal sõna võtnud. Ainus variant seda teha on võtta kõik koroonaterroristid vastutusele, kaasa arvatud kogu EKRE, kaasa arvatud kõik Reformierakond, kõik parempoolsed, kõik Eesti 200, kõik isamaalased, kõik sotsiaalsed, mis iganes Reformierakond. Parempoolsed ei olnud siis üldse veel erakond kui koroona. Nad on siiamaani koroonaterroristid. Ma kutsusin motherfuckerid enda podcast'i, nad ei tulnud ja nad siiamaani vaikivad, nagu poleks mitte kunagi juhtunud. Seega kõik on koroonaterroristid. Easy peasy. Hästi. Jah, nii, tänan, et vaatasite. Kohtume nädala pärast ehk jälle, kui meile antakse armu. Vesinik veepudel, ehk siis kõik, kes liituvad Telegramiga. Oota, mis sa saad praegu see superkampaania 3 euro, eks ju? See kestab kuni selle pühapäevani, 19. novembrini ja 20. siis loosime kõikide tellijate vahel välja selle väga toreda ja kasuliku pudeli. Ülikõva. Jep. Davai, tšau! Tšau!